O ano, hain na si dati mong kakiragan. Hain na si dati mong kapuyatan. Mayo na, biniyaan ka na. Yung kaya yan ang kapatanan mo sa buhay, sagad-sagadan. Porkit sinabihan kang I love you, akala mo, padangat ka na. Porkit sinabihan kang daita ka babayaan, akala mo, totoo na. Minsan nga ni, ang pagkakirag sa buhay, bawas-bawasan man. Patal-patalong ka kaya, sinabihan ka lang ning, good morning, good night, I love you, magkakan ka na, day ka magpagutom. Ikaman si Patal na tubod-tubod, ginagago ka na, kinikilig-kilig ka pa. Ara mo, ha? Ika ang pagkapatal mo na maray, sagad. Porkit sinabihan ka lang ning, hi, hello, reply ka naman, syempre pogi, syempre magayon. Tapos ngunyan, sa social media ka naghihibi-hibi, nagsishare-share post ka pa, na binayaan ka na naman dahil sa kakiragan mo. Tapos sasabihin mo, gabos na tao manluloko, gabos na tao mambabaya. Patal, pagkapatal mo, babayaan. Ika, pumili ka man nga ng tao, bago itong tigchat ka lang, padangat mo na, porkit ni tigsabihan ka lang, arog na arog ka yan, tubod-tubod ka naman, pagkatanga mo sobra, utok-utok ka kaya sa buhay mo, dapat makanood ka man sa buhay mo, bakong puro na sana, magkakan ka na, kakan man si tanga, nagkakan man, tapos kang din na nagpamati, lintian, share post, tamang hibik-hibik sa Facebook, patama-tama na lang, yan ang nakukuha ka mga sobrang kakiragan sa buhay, dapat nga ni, makanood man ka mo, bagutom, sinabihan ka lang ning, padangat na ka na, si tanga, entero man, hagop-hagop man, kaya kung ako sa endo, day muna ka mo basta-basta magparaturubod, porkit sinabihan, padangat, I love you, totoo na. Dahil gabos na sinasabi, totoo na. Kaya kung ako sa endo makanod ka mo sa buhay. Kung pag binarayaan ka mo, arog nga ni kaya, nangyari na. Ngunyan, sa social media ka mo nagpaparahiribi. Kada ako ka mo pinapatamaan, daw nagtutuninong ng mga tao, natatamaan dahil sa endo. Pagkatang sa buhay, dahil tigba-aral daw. Ang pagkapatal, dahil tiga-aral daw yo. Meron sa ano mo man. Baguntong, oto-oto ka kay sa buhay mo. Porkit magayon, gwapo. Go na, go rabils na ang lola mo, itasyo wariwang anek. Kaya mga girls, mga boys, bakong basta-basta yo. Kaya kung ako sa endo, magpili ka mo, nipapadangaton, na totoo, magpili ka mo, napapadangaton, na itong tanggap ka mo, bago itong, binayaan ka na sa ere, itong day mo na aram na, yaon na sa iba, tapos kasi tanga, nagharat-harat pa, mayo na, maka ng kapuyatan, hirak man ang taong ineyo, hirak man! Kawawa man ng people na ineyo, hirak man na human, kaya kung ako sa endo, de basta-basta magparaturobo, scam!